Halo teman-teman, jumpa kembali di channel YouTube Kata Laras bersama John Dupian. Saya bermain ke tempat ini kenalan ya. Saya cari-cari di Instagram untuk membuat suatu pakan burung ya, tantangan untuk eksperimen, dan saya membutuhkan suatu madu dan sawi. Kebetulan selada di Instagram saya menemukan madu kelanceng Wonogiri ya mas, kalau salah. Iya. Ini di kawasan Wonogiri juga. Jadi saya bermain malam ini agak jauh, lumayan jauh, tapi demi lereng Lawu. tapi demi eksperimen untuk pakan burung, campurannya yaitu madu dan selada. Ini saya tadi ada masukan dari para burung kicomania perlombaan ya, campurin madu dan bahannya madu dan sayur-sayuran, sayurnya seperti selada. Dan ini saya berkunjung ke rumah Bapak Yulianto. Oke, Minum dulu. Oke. Adem-adem. Subahu. Kebetulan saya mau berbincang-bincang sejenak soal madu apa selada dulu ini. Monggo terserah. Oh iya. Sama. Ini juga selada dulu ya. Dari petani hidroponik kita punya selada. Oke. Dari kebun kita juga sedikit banyak ada edukasi madu. Kita juga menyediakan madu. Madu kelanceng ya, Pak? Ya, Nama madunya ini produksi madu kelanceng. madu terbaik saat ini mungkin yang ada di Indonesia. Kita ke selada dulu ya. Oh, nggih, siap. Nanti madunya yang kedua. Untuk selada sendiri, Bapak menggunakan sistem hidroponik ya, Pak? Hidroponik. Untuk menekuni hidroponik sulit atau tidak? Ya, kalau kemarin saya di seminar hidroponik dulu diikuti pelatihan itu, bilangnya yang penting kita bisa baca itu. Kita udah bisa berhidroponik. Oh iya. Karena itu teknisnya itu sangat mudah. Tinggal kita bisa baca, semuanya udah bisa terukur, SOP-nya udah jelas, semuanya udah ada referensinya, udah kita tinggal berangkat. Selain selada, mungkin ada lagi yang Oh. dikembangkan di pertanian hidroponik. Kemarin hidroponik justru karena selada ini cuma selingan saya, Mas. Oh, ini selingan. Ya. Nanti berarti ini gratis buat saya. Oh. Oke, lanjutkan keterangannya selain selada. Kemarin justru kita itu fokusnya di seledri. Oh, tadi ya. Seledri itu kita tanam hampir 1.300 lubang. Itu hidroponik ya? Ya, hidroponik. Karena ini kemarin udah sampai di usia 8 bulan, teman-teman. Seledri itu kalau di sistem hidroponik bisa sampai 8 bulanan dengan masa panen sekitar 6 bulan masa produksinya. Kemarin kita udah bersihkan, nunggu semaian seledri. Kalau seledri kan semainya agak lama gitu. Jadi dipotong, semai kembali. Enggak, semaian itu dari benih. Oh, benih. Benih itu kan tumbuhnya agak lama kalau seledri itu. Berarti Sekitar 2 bulan. pembaruan ya? Ya, pembaruan. Nah, kita selingin untuk biar nggak nganggur, biar dapur tetap ngebul Ya, gitu ya. ya. Ini ya lumayan lah buat kasih tetangga, kasih temen yang datang. Berarti saya yang datang itu dikasih ya? Nah, temen enggak. Selain hidroponik, ada tumbuhan lain yang tanaman lain ya? Oh iya, sebenarnya fokus kita itu untuk apa? Pemanfaatan pekarangan. Jadi ketika kita kalau kita bilang kita di kampung seperti ini ya, dengan kita punya luasan 1.000-2.000 meter, itu kalau untuk pertanian yang skala besar kan tidak mencukupi. mungkin ya. Tapi ketika kita bisa memanfaatkan itu semua,
bukan tidak mungkin itu akan memberikan kontribusi penghasilan income keluarga kita ya minimal sama dengan upah minimum kabupaten yang ada di sini. Dan itu saya udah menekuninya selama hampir 2 tahun ini. Bagaimana saya berpikir untuk dari 1000-2000 meter itu untuk bisa menghasilkan minimal ya samalah dengan karyawan di pabrik-pabrik sana yang pagi berangkat jam 7 pulang jam 4 sampai jam 8 ya segitu. Kita juga di sini di rumah tapi penghasilannya sama ya. Hasil akhirnya sama. Bangga jadi petani ya. Petani. Nah, apa saja Pak yang ada di nah, pekarangan? Kita kembangkan untuk jangka menengah. Kita ada jambu madu deli. Nah itu kita untuk 1000 meter itu bisa memuat 100 pohon. Nah 100 pohon dengan model planter bag. Planter bag. Nah di situ dengan jarak tanam yang cukup pendek itu akan produktivitasnya juga bagus. Disesuaikan dengan kepemilikan lahan yang kita punya itu insya Allah nanti bisa berkontribusi untuk peningkatan pendapatan dan optimalisasi lahan pekarangan yang agak belepotan sama YouTuber nih. Optimalisasi lahan pekarangan yang selama ini ya kurang tergarap gitu ya. Jadi terbengkalai, cuma ada semak-semak, garapnya cuma pas musim hujan. Nah, dan kita hadir di sini mencoba untuk merubah itu semua. Ya masih merangkak, bahkan sering guling, sering ambiar ya. Seperti itu ya. Selain jambu Pak, selain jambu kita bibitan. Nah, teman-teman di sini kita ada 1, 2, 3 orang lah yang sudah konsen ke pembibitan. Kemarin kita bikin produksi bibit sengon, bibit sengon itu albasia, bibit tanaman kayu. Ada kemarin kita musim ini kita coba bikin apokat. Alhamdulillah kemarin dari 1000 sekian, alhamdulillah sekarang sudah sold out. Nah, oke, monggo. Nah, dari situ kita akan kembangkan lagi dengan ketersediaan tanaman, dan tanaman buah itu kan membawa bunga, Pak. Kita juga menghadirkan memasukkan koloni. Ini yang lebah madu lanteng ya. Nah, itu ya. Bisa untuk membantu penyerbukan, membantu peningkatan produktivitas tanaman juga. Hasil akhirnya tetap ujung-ujungnya duit ya. Berarti ini duit lagi, edukasinya adalah di bagian tanaman, memanfaatkan sekitar pekarangan ya. Pekarangan dimanfaatkan. Dan tunggu dulu. Ya? Nanti ke depan kita juga beberapa minggu yang lalu kita sempat berkunjung ke teman-teman peternak domba. Oh iya. Dari sekian banyak tanaman yang kita punya, pasti kan bertahap kita melakukan pemotongan atau penyiangan segala macam itu kan belum pupuk. Nah, bukan, itu menghasilkan limbah dari hijauan itu kan kita berusaha untuk dioptimalkan sehingga kita kemarin berencana untuk masuk juga peternakan kambingnya. Nah, dari situ ganti kambing nggak ada yang mengeluarkan kotoran masuk lagi ke tanaman menghasilkan hijauan, kasih ke kambing lagi, muter bulet ya kan, nggak ada ambiar nanti. Minggirlah ambiarnya. Jadi sambil menyelam minum air lah. Ya, minum air dulu. Minum air. Banget. Sini 425 mdpl, lumayan dingin. Jadi bunga-bunganya diserang oleh koloni. Ya, koloni lebah. Ya. Lalu bisa menghasilkan madu. Ya, madu. Untuk penghasilan Bapak ya, selain di tanaman ya kan madu kan, paling banyak dipesan itu apa? Ya, kita selama ini saling musiman lah Pak ya. Kalau di madu ini kan
karena kita kewalahan untuk permintaannya, kita disuplai dari teman-teman peternak di luar daerah. Ya satu komunitas lah, insya Allah dari kualitasnya, SOP penanganan handling pasca panennya juga sudah terstandar. Alhamdulillah kita juga banyak sekali pesanan, testimoni ataupun pengakuan dari teman-teman yang bisa dilihat dari di Madu Pelanceng Wonogiri. Nanti kita upload testimoni segala macamnya, bisa dilihat di sana. Manfaatnya apa Pak? Manfaatnya secara umum sama. Secara Tapi karena dia karakternya itu lebah, kecil tanpa sengat, dia menurut beberapa penelitian itu khasiatnya 4 kali lipat dari madu biasa, 4 kali lipat. Jadi kalau minum madu pelanceng, istrinya ya berarti sekali minum madu pelanceng istrinya 4. Wow, luar biasa nih. Untuk gambar-gambar atau video-video tanaman Bapak ini, mohon maaf saya malam ini karena saya datangnya malam. Mungkin Bapak Yulianto ini punya FB atau YouTube atau FB personal khusus untuk saya ya di Terry Yulianto, TRRRY. Oh iya. Ini di Facebook ya? Ya, Yulianto ya. Itu di Facebook kalau mau itu melihat kegiatannya. Tapi beberapa bulan ini saya agak kurang aktif di Facebook karena ya udah memasuki musim hujan. Banyak panggilan ke sana kemari. Lumayan sibuk sekarang. Panggilan di kebun. Macul ya. Kalau paling banyak di madu ya Pak. Madu itu pesanannya dari mana saja Pak? Kalau di madu sebenarnya kita optimalkan jaringan yang sudah saya punya. Teman-teman kerja dulu, saudara-saudara dekat, teman-teman di komunitas, baru itu saja. Belum terlalu saya expose ke media sosial yang misalnya dari pelanggan-pelanggan baru itu masih jarang gitu. Tapi karena emang yang teman-teman yang sudah punya kedekatan dengan kita, percaya dengan kita, karena mereka itu melihat harganya dulu gitu. Iya, iya. Harga segitu, nanti apalagi dengan peredaran madu palsu yang sedemikian wow itu, nah, mereka kan kalau belum kenal kitanya kan juga nggak mau gitu melepaskan duit, apalagi sistem online kan, transfer dulu ya kan. Kalau nggak percaya dengan kita, alhamdulillah dengan teman-teman itu, teman saudara itu, mereka yang di Surabaya, Jakarta, yang di luar kota, di Sumatera itu mereka punya teman-teman lagi. Nah itu kita jaringannya itu. Jadi ketika kita punya empat teman, 4 reseller utama, nanti bisa bercabang lagi kemana-mana, berbeda-beda kota, itu yang kita manfaatkan jaringan kecil kita. Dan itu pun kita udah kewalahan mensuplai madunya, karena produktivitas madu ini memang berbeda, sangat-sangat sedikit, sangat-sangat terbatas. Dan ya itu tadi, ketika orang sudah beli terus tagihan. Ini suatu paketan, ini madu ya Pak? Ya, ini dikirim kemana ini? Ini barusan juga dapat dari Instagram. Alhamdulillah mulai tahu saya dunia online ini. Kirim kemana Pak ini? Ini lokal, Wonogiri kota. Oh, Wonogiri kota. 1 liter. 1 liter ini boleh sebut harga? Oh, boleh. Boleh. Sekalian yang punya madu, yang produksi di peternakan madu. 1 kilo. 1 liter. Oh, 1 liter 450.000. 1 liter ini asli ya, asli. Terus saya ini di bagian pakan burung, pur ya, bukannya kita menyamakan untuk menyepelekan ya. Saya memakai produksi yang madu yang spesial, yang bagus, karena nanti untuk pakan burung yang untuk kontes. Jadi saya menemui Pak Yulianto memproduksi
pernah lebah madu kelanceng ya Pak. Nggih. Ngapi. Nggih, monggo. Monggo. Ya, Pak. Nggih, senuwun. Niki nggih ngeteh niki. Oh, ora mau ngeteh nah. Nggih. Kopine, Mas. Kopine. Malah reso turu ya, Mas, ngopi. Nggih. Enggak turu. Teman-teman, ini saya akan menguji coba praktek ya dari tumbuh-tumbuhan, ya, sayuran dan madu campurannya nanti. Selain sayuran dan madu, mungkin nanti ada tepung-tepung. Tapi saya mau wawancara juga ke para penggemar hijau mania yang selalu mengikuti lomba burung serta perawatannya. Perlu informasi saya di bagian campuran pakan. Baiklah teman-teman, kalau Anda membutuhkan suatu madu kelanceng, silahkan hubungi via Instagram ya Pak? Ya, atau sekedar sharing, tanya-tanya, atau memberi masukan tentang hidroponik, tentang tanaman buah, tentang permaduan, tentang koloni, tentang jambu, silakan. Instagramnya apa Pak? Instagramnya tadi Madu Kelanceng Wonogiri. FB-nya? FB-nya Terry Yulianto. Oke, silahkan mencari FB-nya Terry Yulianto dan Instagramnya Madu Kelanceng Wonogiri. Baiklah teman-teman, mungkin wawancara kita seputar madu kelanceng dan tumbuhan tanaman hidroponik cukup sekian. Jadi ini untuk bahan-bahan nanti selain pakan ayam ya, saya akan memproduksi, mempraktekkan dan eksperimen untuk jenis fur burung, pakan burung. Jadi tunggulah video-video selanjutnya, eksperimen dari John Gopian dan info-info orang-orang yang patut untuk ditiru. Baik. Sukses.